bạn sẽ cùng rời mất tiếng ốc này một căn ca chụp này xa chỉ thầm mây cho mùi nâng nhật tì chùm nư rồi bỏ cổng ca nghỉ vãi. Đối chân này, xô mùi đi cho mùi nâng ca sát đập nâng nhật tì chùm nư rồi bỏ cổng ca nghỉ vãi chỉ bần tỏ tiền. Đại thức ngay này, cổng ca nghỉ vãi nâng lược dọc một nâng nhật tì chùm nư mùi đại nị dây ông phì đồng nào chư vật đo chú chót nê xa mây luôn về. Kriê mùi nơi khốn nông chân nằm bí bọn đọm nếp bí bật nơi tức đầy khách cầm phung chân nắng. Tế giúp hiệp cho áp krak lăng bằng phần nông con rây srei xa mò xa mạ đại con khu mai cửu bú bán chá chá lạ chọp nâng bè đúng tám rời dịa cả anh sư phơ mới chí video rương được khảo nông bà sát rồi hôn một đoàn miền bà tế chất kháng dốc tức thốt chanh chức sai rừng phị phong đài. Nơi tam, nếu đông tên lê sạp đại khơi mình bởi chơi chân khá lạc rốt xin nê sạp tạm bài bà chùm nình riêng riêng khá luôn. Cô lệch mưu tâm một trắng có bà tè khơi khmây khmây mưu cống công phông tên lên tức giang sạp bài rì rì nơi tam đông bón nê tức rẻ rẻ. Rì ai khmây khá lạc tiên có trời nèo mà đầy ra bò quát đánh vì đạm bấy mần ái lên tức bù khá lạc miên hẹt ca nà mần lô cát lạng ធ្វើឲ្យគាត់កើតជាបញ្ហាដោយយថាហេតុចំណែកខ្ញុំក៏ស្រាប់តែផ្ទុះសំណោចតិចតិចត្បិតមិនដែលក្មេងនោះវាគាត់ហើយប្រាប់ថាឲ្យបាត់យំមកដល់កន្លែងនេះគឺនឹកលោកជ័យភ្លាមនឹកកាលនោះពេលដែលខ្ញុំធ្វើអ្វីមួយខុសលោកជ័យតែងតែយកមេឃកន្ទួតមកវត្តខ្លួនរបស់ខ្ញុំពេលខ្ញុំយំមិនបានគាត់ក៏វាយថែមហើយប្រាប់ថាឲ្យបាត់យំ ព្រោះតែខ្លាចត្រូវរំពាត់បន្តក៏បង្ខំចិត្តឈប់យំទាំងរណ្ដើតរណ្ដោតតែគាត់ក៏បានស្រវាមកអោបខ្ញុំហើយពោះពាក្យយ៉ាងពិរោះថាថ្ងៃក្រោយឈប់ខូចទៀតណាចៅរួចបាននឹងដកលុយក្រដាស់50រៀលមកអោបខ្ញុំដើម្បីជាការលួងចិត្តតែពេលនេះគឺគាត់លេខបាននៅវាយ ស្ដីឲ្យឬឲ្យលួយចៅទៀតហើយព្រោះលោកជ័យបានចែកឋានទៅដោយរូបគៀពៀតបាត់ទៅជាយូរច្រើនឆ្នាំមកហើយរវល់តែនឹករឿងលោកជ័យភ្លេចគិតថាថ្ងៃនេះខ្ញុំទៅកន្លែងធ្វើការរបស់ឪពុកនិងបងប្រុសរបស់ខ្ញុំដែលពួកគាត់ជាអ្នកស្រាវជ្រាវផ្នែកវត្ថុបុរាណដែលទីតាំងផ្នែកស្រាវជ្រាវរបស់គាត់នោះទីសោត គឺឆ្ងាយអំពីទីក្រុងកំពង់ឆ្នាំងគួសមនិយាយពីបងប្រុសរបស់ខ្ញុំវិញគាត់ជាមនុស្សដែលស្ដាប់បង្គាប់និងជាអ្នករៀនចេះដឹងរហូតដល់ពេលនេះគាត់គឺជាបុរាណវិទូម្នាក់ដូចជាឪពុករបស់ខ្ញុំដែរខុសតែខ្ញុំដែលជាកូនពៅខ្ជិលគ្រប់សពសំបីតែរឿងរៀនតែក៏អាចស្គាល់ពីវត្ថុបុរាណ និងក៏យល់ដឹងពីប្រវត្តិសាស្ត្រខ្លះៗផងដែរព្រោះត្បិតខ្ញុំក៏មានចំណោទចិត្តចង់ដឹងរឿងពីសម័យបុរាណដូចគ្នាការធ្វើដំណើរដោយម៉ូតូមកពីទីក្រុងភ្នំពេញគឺខ្ញុំត្រូវមកទីនេះដើម្បីយកកាមេរ៉ាឲ្យបងប្រុសព្រោះកាមេរ៉ារបស់គាត់ត្រូវបានខូចពីមកដល់ទីតាំងកំណែដែលជាកន្លែងស្រាវជ្រាវដែលមានជាតង់សម្រាប់ ប្រហែលជា4តង់ដែលតង់នេះមួយនេះមួយមានទំហំប្រហែលជាង4ម៉ែត្រ4ជ្រុងនិងមានរណ្ដៅយ៉ាងធំមួយនៅចំកណ្ដាលផងដែរខ្ញុំបានចុះទៅលើម៉ូតូរួចសួរអ្នករួមការងារបងប្រុសរបស់ខ្ញុំដើម្បីដឹងពីតង់របស់គាត់នៅបន្ទាប់ពីដឹងខ្ញុំក៏ដើរទៅទីតាំងតែគឺមិនឃើញមាននរណាម្នាក់នៅទីនេះនោះឡើយ គឺឃើញតែវត្ថុបុរាណមានដូចជាដាវផ្លែលំពេងប្រអប់ដែលធ្វើអំពីថ្មម្យ៉ាងដែលខ្ញុំមើលមិនស្គាល់និងរបស់ជាច្រើនផ្សេងទៀតអ្វីដែលខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍នោះគឺដាវដែលដាវមួយនោះគឺមានរូបរាងស្ទើរតែពេញលេងស្អាតទាំងអស់គ្រាន់តែកប់ក្នុងដីយូរហាក់ចាស់បន្តិច តែខ្ញុំអាចមើលឃើញអំពីក្បាច់រចនាឬគល់នៃផ្លែដាវគ្រាន់តែថាមើលទៅមិនសូវច្បាស់ថាក្បាច់អ្វីនោះឡើយ
tướp xâm rách chất tha nâng lược dục mộc mượn. Còn tay ông ai đồng đạo nâng bổng rống lược dục mộc canh. Sạp tay ở phục bà bọc nhóm, gót bàn chôn mộc nâng sợi đầy ảo thà. Ấy, mình ách ba vật thốc bà ràn tiếng này bàn nụ tì. Chia vì xế, hãy khám hình xông bày tay canh nâng đại phòng. Nụ tiết sáu, bà bàn ba, một nâng sợi chim lưu vật thốc bà ràn nà mũi. Nụ phụ dưỡng nâng bị bạc phượng DNA lưu việc lặng nà. Ấy đừng tế, phụ dưỡng tươi tài sợi chiều khơi thà. Tiếng này cứ chí trọc đại nơi khốn nông phân nâu. Rộp bóng mê cho là nà rộng đọc trong sĩ vô mà nhạc chứ mô thà. Lô cổ la hông phẹt cả đầy. Đại bà chí chôn tư tơ nơi khốn nông xa mai nô kê đạc nghi ao y. Khốn nhóm khăn nâng xâm đầy còn. Có một bàn cật tràn. Tục camera đã lưu tóc. Rút có chí mê tô chanh bi cân lãnh bi sao. Đói khmín cố đau cho bàn loạt nô lại. Chí tam phá lơ lô mùi. Đại miền đám chơ tối thông. Đó ông song kháng chắc lần bị đau giang cổ ốc. Đại thú ức nhóm bắt ốc nợp hiếp krat khăn. Có bàn chụp một tố krom đam sở lại thông mùi. Đại chụp nâng một lấy. Đại chết tìm một lúc. Rồi ông cúi phải ai. Nâng trong ở rõm mơ tê sắp hiếp. Chung vinh khuôn. Công phúng tại xong ở rõm chư mùi nâng xâm rõ thông một chiếc. Khi nhóm có phí khuôn có bàn chạp đầy tới nâng đầy. Rông bích nu đầy sạch đam ra bọc nhóm. Có bán tơ mất cho mùi nâng nốt bọc mà giang. Đại miền trong sụi thông. Bọc phóc tới đây bọn tách. Thưa đầy ra bọc nhóm hồ chìm. Rò ham bệnh đầy tại mặt đòn. Khi nhóm có giọt mê chơ một quốc viên mờ. Rô vía miền đủ riêng châm lại. Đại màn ách lai cứ chưa đi cù. Trong cầm bật rưu âm bánh cao. Đấy miền sắp hiệp học. Nghĩ nâng chích có cái khăn nạ. Khi nhóm có cái ban lâm môn. Nâng ai tin viên bàn hỡi. Có tin viên một đảm bay ở đăng tha chi rộp bỏ ở vầy. Trong phèng bần tạch. Bru rộp bỏ đặc nhóm cái dọc một nú. Cứ chiếc sai cổ đại miền bần tóng. Rút trầy sổ. Đại chi a bốt mà giang rộp bỏ bre ấy số. Rước bre xe vẹn. Nâng miền sái thưa lăng ông bì cổ nạch cổ hồn. Bồn chẳng miền cà thà phong đài. Mình bà giặt khả nhóm bàn mình bà hẹ. Đòi dốc đai xa đâm đai phù bình tới đảo chìm. Một bà nâng vật thộ mùi nụ. Thưa ai bà lạ. Khả nhóm có bà nhập chút viê nâng ai gà bọc khả nhóm. Nơi sốc sốc có sạp tại miền khả chọt bọc mộc. Đây có hồi châu bình tầng nền và bọc nhầm. Trong này mê chứ. Có tuân tu từ tại bạc mà đòn mà đòn. Bố công lăng cho bất chứa khả lăng. Bố bố khả máy có cổp đàn đọc bình tầng tình mình. Nâng có miên lê lâm chứa mùi nâng cô phong đài. Hạ rô có trong liền. Tại có đôi chứa mình xóm xó. Bố rô đời phẳng miên liền mô bì nà. Rồn tiệc, có bàn bánh đam sở lại đạch nhóm công phụng tới trọc, loàn lưu sâu khá đèn. Rồi có bàn bạc mê sân cột mở lực khá nhóm. Khá nhóm riêng bắt bóng xa mà ra đây bọn tạch. Bố mê chứ đạch lẹ mộc cư trong khá ba tay mặt đồn. Bọn tài cư vi mình thông nụ ti. Bàn môi sân tu khá nhóm có bàn đằng khá luôn. Rồng chẳng vết viết mệt nâng sạc chờ đạp bấy chanh bị tì nụ. Vì cứ bất chìa rương mân khu ở chư lai. Hạ, một tô rõ bọc nhóm bạn bắt tới nà. Mỗi tiết sao sập hiếp nơi chung vinh khu luôn rõ bọc nhóm. Hạ, mặt đôi môn lai. Cứ không miên phá lơ lông nụ tì. Miên tài bầy nơi chung vinh khu luôn. Tà nì, chỉ ca dô sọc mềm tí. Khi nhóm kết bẩn đà. Hãy chứ chết tờ rộp lâu chanh bẩn tỏ. Nâng đà rò hốt chanh phót bì bầy. Một đò tì vì mùi. Đại khi nhóm mơ chung vinh luôn mùi sọc bọ. Bàn khơi nâng ở vây mùi giang đôi chì chạc. Tại khi nhóm mơ mần chú bà xò. Bố chú bật nơi chú ngay khá lăng bì. Chật có chết tờ chóng đâng. Có xâm rạch đà tàm mà đòn mùi chung hiền. Mà đồng môi chồng hiến.
rồi hốt đa canh tè chật sạp tè lưu xâm lệnh phê mơ giang xa xa cứ sợ điên tên năng phê lệnh bần biệt phong đài. Tại hạ miên tùm rung dư chương phê lệnh bần biệt khó bị thò mạ đà đã đạp tứ trong bước bàn tạch tạch lúc đa chất đo mên tên tiếp dô chí bạc cứ miên mần nụ bọc bây nhẹ đáy ông quy lột chung cúng đáy trở ban chọp chùm nông quạt slap xếch mọc rào thư tức mục giang mòm nâng miên nhẹ linh phê lên khám ai mưu cỏng prôm chư mùi nâng mần nụ bọc miệt thông đại miên xâm bọc khám ai sở am bẹ khớp bần bọc cỏ hóm mình miễn bị ai mà nè nâng cầm bông canh cầm bật kẹt rê rôm tam trung vọng lên mũi mũi cổ vi cầm bật từ một chơi đầm chơi đầm đại nhóm ai qua hai khăn ông chật thà quạt cứ chít tu với chật hiệt nâng nông tu là khảo ba cổ lệ mơ chạ vinh cứ vi đôi chít ti liên pro hai chì vật đôi đặc nhóm bàn mơ nực nông rương anh chẳng prôm tăng biên mân nụp rõ đại xí liếp bẹ bài chi tì hiền bồ rán bà hai chị đọc bà mùi nẹ nâng cho bồn nẹ tam trung ni mùi nấy tì liền đại khó ông biệt nhóm đại miên xâm liếp bồn bẹ ai chứ đại khá lấy khao cơ bồi chương vế nâng sẽ bài chứng bạch tà tuy nhiên tiếng ọc cả bà cư nhóm đã một chất còn nó khá xâm lăng mưa mà một nhóm cực nìa đòi lại mưa tư mưu pro mà nẹ đại sĩ liệp bần cơ hôm nè lời chá tì đại mình khá vọng bị khá nhóm nâng rê rôm bần tỏ tiên khá nhóm bầm rong nâng ha mọt xùa sạp tại bò rõ đại càng cầm bật ban pro ha mưu mà nẹ khá nông châm nó mưu bày nẹ đời cắt khắp ba đạch bì lưu xa mà nâng bàn chiếm rô lạ bình một quạt khi nhóm khơi như bạp nì có xa lọt chất chứ khăn hai có phẹn nị dây ở vây mình ruồi rô thức bật bàn đài khơi như hai ca nì bì môn một nụ tì đại chướng nhỏ hạ đôi chưa công ra lệ ruồi hai kịch thả nì cứ chứ ca bất mền đài rưu tì rung bích nụ bỏ rõ bởi chức hiệt bán công hốc xu khá nhóm giang khá lăng thả ta mơ nil anh mộc bí na bán chứ xe liếp bẹ khó kê bạp ní kháu mần kháu ai mần ái ta mơ nil anh chứ khá măng rư co chư mật chám át nám liu rư co xìm khá nhóm chá lòi nâng xua chứ xâm nua tiàng rõ đẹp rõ đọc thả khá nhóm cứ chứ nẹ mộc bị khách phân nông bình cho phụ bóng cứ chứ nẹ ná hai mộc thư vợ vây nơi bì nì bây giờ khiết bàn bạp khá nhóm phụ vía cứ chứ nẹ tù đại dọc mộc bà hà chí vất rốt sài giang lưu thà à đánh tế hiên chạp vía bảo chạp mặt bàn trang ru có bà hà vía ạc xài phìm phìm tử bởi vì ai chưa khăn măng đại mộc trong rộng đo nẹ tù tương bày nẹ nì tuy nhiên bởi hai chị bù nẹ bàn căn cầm bất rốt xâm đai mô rộ khá nhầm đòi sắp hiệp ca cú ở khá lạch bạp ní khá nhầm có bàn tiên dục đồng bồn mũi đại miên bởi vang bởi hai chị bì mai nơi các bài khá luôn đám bây mộc tò tùl bởi tập bật khi nhóm có chết các bạch cun đâm bóng khám ai bàn khá lạc cả bởi dụt có bàn chạp đàm đã khi nhóm ai tốt tốt cho mùi nâng phụ kì bàn đòi tới bùn nẹ bây ní tiếp khi nhóm đăng bì bởi dào nấy các bạch cun bò ràn khám ai đại ở phục khi nhóm bàn áo khi nhóm tờ riêng nơi vọt mùi nơi khi nông khát xìm riêp càng bì khi nhóm nơi vầy cậu mà tư hiên xanh tiết có bông rong nâng rút mở rộng nhầm. Sạp tái, nẹ đại ban tròn nơi lơ tư liên có sạch bạp nhầm thà. Bà ôn rút tư. Bà ôn khám miên cầm hò, bà sạp tư, bất chứ cú ai xông về lăng nàng. Rông bích nụ phong đái, mùn nụ mùi bốn. Bà nâng cầm bông tại bao xe, dàng lươn xâm đai một tư liên bị khiết. Còn tài một đọt liếm,
កងទ័ពដែលបានបំរុងនិងវាយប្រហារជាមួយខ្ញុំក៏រត់សំដៅទៅរកអ្នកដែលជិះសេះមកនោះរួចក៏បើកឆាកប្រយុទ្ធយ៉ាងខ្លាំងតែម្ដងទៅខ្ញុំក៏បានឡើងលើទីលាននិងយកដំបងទៅវាយពេជ្ឈឃាតដែលបំរុងនិងលើកំបិតកាត់ក្បាលម្នាក់ទៀតតែក៏ត្រូវខ្ញុំវាយនិងធាក់ផ្ដួលឲ្យដួលរួចក៏មានបរមម្នាក់ដែលជាក្រុមជីសេះនិងក៏យកដាវមកចាក់សម្លាប់ពេជ្ឈឃាតភ្លាមភ្លាមទៅខ្ញុំបានស្រាយចំណងអ្នកទោសទាំងពីរនាក់ដែលបានរួចជីវិតពីការធ្វើឃាតរបស់ពេជ្ឈឃាតនិងក្រឡេកមើលការប្រយុទ្ធក៏បានបញ្ចប់ពីសង្គ្រាមនោះក៏មានអ្នកស្លាប់និងអ្នកផ្សេងទៀតបានរបួសហើយក៏បានរត់ចេញទៅបាត់ក្នុងចំណោមទាហានសេះប្រហែលជា20នាក់ក្នុងនោះខ្ញុំឃើញម្នាក់ស្លៀកប៉ឹងពាក់អាវដៃខ្លីសាច់ក្រណាត់បែបបុរាណដែលទំនងជាមេក្រុមបានដើរសំដៅមករកខ្ញុំរួចនិយាយថាសំឡាញ់អើយខ្ញុំពិតជាមិនអាចនឹងបំភ្លេចនៅគុណជួយអាយុសង្ខារនេះបានឡើយខ្ញុំមិនបានចាប់អារម្មណ៍នឹងសម្ដីរបស់គាត់នោះទេតែខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ទៅលើដងដៅរបស់គាត់ក្បាច់រចនាគឺដូចនឹងដៅដែលខ្ញុំបានឃើញនៅក្នុងកន្លែងស្រាវជ្រាវបេះបិទទើបខ្ញុំលន់មាត់ថានេះជាដៅរបស់លោកក្រឡាហោមភក្តីគាត់ក៏សួរខ្ញុំថាតើសំឡាញ់ហៅខ្ញុំថាក្រឡាហោមភក្តីមែនទេនឹងបន្តវាចាថាខ្ញុំព្រះគុណឈ្មោះថាភក្តីជាមេក្រុមទាហានស៊ីវលរងមួយផ្នែកនៃទ័ពឃ្លាំងនិងមិនមាននាដល់ថ្នាក់ក្រឡាហោមឡើយខ្យល់ជំនោនេះពេលរាត្រីបក់មកពីទិសខាងណាក៏មិនដឹងបាននឹងធ្វើឲ្យដាំឈើទុនទៀមទុនទេទៅមកឥតឈប់ឈរនាំយកក្លិនការព្រៃនានាដែលក្រអូបពេញជលនិសាថែមមកជាមួយនឹងទឹកសន្សើមតិចតិចដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំនឹងអាចមានអារម្មណ៍ថាត្រជាក់គួសមបើក្រឡេកមើលទៅជុំវិញខ្លួនគឺគ្មានអ្វីនោះទេក្រៅតែពីភាពងងឹតសូន្យសងរួមជាមួយនឹងសំឡេងចង្រិតយំត្រហឹងអមជាមួយនឹងសម្រស់នៃអំពិលអំពែកហោះហើរឆ្វាត់ឆ្វែងដេញប្រឡែងនាំយកពន្លឺលំអងក្នុងរាត្រីកាលដែលហាក់នៅស្ងៀមថ្មឹងបើសម្លឹងមើលទៅផ្ទៃមេឃគឺគ្មានយល់អ្វីឡើយក្រៅតែពីពពកដែលបានបាំងពន្លឺព្រះច័ន្ទនិងវងកាយជុំចិត្តរកគយគុណសម្រាប់អ្វីក៏ពុំយល់គឺបានត្រឹមតែមើលពន្លឺភ្នក់ភ្លើងដែលចេះឡើងនិងផ្ដល់កំដៅលមមខណៈពេលដែលខ្ញុំក៏ដូចជាលបងតែប្លែកមុខផ្សេងទៀតប្រហែលជា 4-5 នាក់ក៏បានអង្គុយអាំងភ្លើងជា2ទល់មុខគ្នាគឺបានត្រឹមតែមើលពន្លឺភ្នក់ភ្លើងដែលបានឆេះឡើងនិងផ្ដល់កំដៅលមមខណៈពេលដែលខ្ញុំក៏ដូចជាលបងប្លែកមុខផ្សេងទៀតប្រហែល5នាក់អង្គុយអាំងត្រងៀត2ទៅ3កន្ទុយដែលដាក់ដោយបង្គីបឬស្សីដើម្បីបេះចែកគ្នាហូបយ៉ាងឆ្ងាញ់មាត់និងជជែកគ្នាអំពីរឿងដែលបានកាត់ឡើងពីល្ងាចមិញបន្ទាប់ពីមកដល់ទីជំរកមួយដែលឆ្ងាយអំពីកន្លែងប្រហារជីវិតគួសមបើតាមខ្ញុំស្មានប្រហែល10គីឡូដីចំណែកខ្ញុំគឺមិនបានរវល់និយាយជាមួយពួកគេនោះឡើយតែក្នុងចិត្តរវល់តែនឹកលោកឪពុកអ្នកម្ដាយនិងបងប្រុសដែលពេលនេះប្រហែលជាពួកគាត់មិនដឹងសោះឡើយថាកូននៅទីណាដៃមួយបានទះស្មាឆ្វេងរបស់ខ្ញុំខណៈពេលរបស់ខ្ញុំកំពុងភ្លៀងភ្លេចបាត់អស់ស្មារតីនិងមិនបានចាប់អារម្មណ៍នៅមជ្ឈដ្ឋានជុំវិញខ្លួនឡើយតាមពិតគឺលោកភក្តីសោះគាត់និយាយនៅរបៀបភាសាចម្លែកមកខ្ញុំថាណែប្អូនប្រុសអាចប្រាប់បងបានទេថាប្អូនមកពីណាហើយក៏ជាអ្នកណាហើយអ្វីបានជាមកជួយពួកយើងខ្ញុំមើលមកគាត់ហើយនិយាយតបខ្ញុំ
mộc đo tên ni đòi rập biếp nà cứ nhóm mà đăng nụ tì. Cứ đăng tay trâm nhóm chăm bàn thả nhóm trở bàn mê chơ thị lệ chom phì lưu các bà sân lọc bàn bàn tách nơi biếp nhạc đăng khá lôn lãng cứ nơi chất cân lãnh bà hai chi vật ni tại mặt đòn đôi đẹp bóng bàn chuộc nhóm ni dây bàn đá nâng hộp trời nghiệt bàn đá đảm bay nâng cầm đo mọt bàn đá đòi rưu chi trời nghiệt vật chi chân ảnh nâng thua ở nhóm chuộc mọt hộp đòi mặt bàn mử rộng bệnh nú có sạp tay mình à rộng thả đôi chi bàn chất lạ chân trời đại viết chuộc nơi tư nông bọc bông có nâng thua ở nhóm mình à rộng thả chui chập chụp quân bình đòi khuyên tự mục nhóm riêng lại lúc phép đây có bàn xua thả giang mệnh hai phụ ốn đó thân nạc ua đàm co đi dây lên chanh hai mệnh tế nà hai bóng có mà xua đánh đào thiệt đài nhóm có bà nhập cổ vi khá bà hai đi dây thà mình mệnh tế bóng nhóm xa lạc chăng trây ni hai ta bóng miên bài tế anh nhát ai phụ ốn xong một đồng một đạp bầy nâng lếp đòi dốt phí xâm đầy ra bọc nhóm lúc phía cái đây có bàn bà ai mà nụ mà nét chỗ tờ rộng chùm rùm đạm bày dọc bài ở nhóm một đống bần tốp vì lệ bài bàn một đống nữa nhóm nơi tay bên miên ở rộng thả thu ra nụ lại nâng vì bà khăn nạ nơi phê đàn lệp tức mọt mà đồng mà đồng đòi khi nhóm đôi chi viên tình yêu chi bồn phê lúc phía cái đây có bọn cốp bên chìa ở kế dọc tức ở quạt mùi trở lão nâng dọc một đêm đầy chân ổn cô tức bây chùm một chip ôi rút cậu bán hoạch mừng ở nhóm prom trong phố bị thà nếp ổn dọc tập phật tư cứ ở ấy hai nhóm có lướt dọc một phật còn tại phật ở mùi trở lão sắp tên mình ở rộng thà bán thu sra mùi đồng bệnh liềm nâng mình miên ca chư chạp ở vầy xo tiết lại nhóm ba nâng loan mọt thả wow nế cứ chỉ tức ở vầy tớ bóng bàn chư còn tớ phật liếm có bắt chá ân khăn bằng bông cò phliếm còn có bàn chôn chân chàm bà hai chư chân ngó nâng biết nế nhóm nế dây thả vào hãy bắp nhóm thả ồ nế cứ bóng bàn xa đọc môn xa lạc bần tạch bần tuổi nâng ná stư tê krop pol tê hiên tiếng ọ cứ phụ kế bàn chết môn ni tê hít mà nẹ bàn đi dây bàn tố lúc mê con phía cái đây mình trâm tay chết môn chá lạ chá ân nụ tí lúc thaym tiếng chết nơi ạ cung ạ thánh môn sân đông nâng miên ác đê chết đai ạ vô thòm đá mình ác nâng chạ tâm lúc rồi thư ai lúc chư chạp bàn đồ lại ní cứ mân đi dây ông phì môn vị chư cá rồi bọc rù quạt phòng nhóm có bán xua bàn tỏ à cung tiếng ni tì hình cổ rũ sẽ tà chè mình tì bóng lúc phía đây có bán chất lòi tiếng tức mục như nhâm sân đỏ thà ở tế toàn tên nẹ chùm nịch rồi bỏ lục rũ bẩm phót để ai chúc chất bán rứ chì côn vì xe cứ bọn riêng xâm rập dốc một cà phía chiết tức đấy nâng rít chiếc sát chìa thồng chìa viên bọn riêng khó ai nhóm chỉ túc đọc bè nó cổ cứ lúc mình bán bóng riêng tiếng ổn nụ tì mùi bình tiết môn nâng tư riêng cứ trớ phát tức xâm bọt bà đi dây đợt châm nội ní bóng bạp bần tạch tiết chọn cứ thả tức xâm bọt đã kết vừa lá cứ trớ đâm nâng chân nặng đấy đã đạt tức oi pinh nâng chân nắng nâng miên trăm tật đói dọn cắt thả nâng côn cầm bật đại phương lăng ông bì bạc mùi bảo vãnh bảo hai mùi chừng ọt đại cân lá đại vía mình mến chì côn cầm bật thòm đa nụ lời tại vì cứ chì côn cầm bật đại miên tật đào chất lạ bình cho ạc rạc phía xa bà lấy tam bảo mạnh sát ná nâng bảo bột cho sát ná rồi cứ trở rộng chầm hậu đọt tật đập bình chân năng nút rình ọ xo tạp bẹ cân đá chân nắng tiếp lục rù dọc tiến mọc ếch nâng xâm rõ cổ môn tiến pro hai bầy đầm nọ ôm chùm mùi nâng càng sốt môn kia thá rút tiếp đua tực xâm bọt nô đòi côn tăl xâm rạch mùi
ើបលើកយកមកឲ្យអ្នកដែលរៀនមន្តវិជ្ជាផឹកនិងនិយាយពាក្យសម្បត្តិប្អូនមិនបាច់ឆ្ងល់ទេថាហើយអ្វីទើបជាគេផឹកទឹកដែលក្តៅនៅក្នុងកែវបងក៏មិនដឹងដូចគ្នានៅពេលដែលផឹកគឺទឹកប្រែជាត្រជាក់រហូតដល់ក្នុងតើលោកគ្រូបានផ្ដាំថាបើជន់ណាល្មើសនឹងពាក្យសម្បត្តិនៅក្នុងពោះក៏ប្រែជាក្តៅក្រហល់ក្រហាយបើមិនស្លាប់ក៏អាចនឹងវិបលាស់កំពុងនិយាយមិនទាន់ចប់ផងស្រាប់តែឮសំឡេងសម្រិតជើងរត់សំដៅមករកទីនេះពិតណាស់គឺសំដៅមករកលោកភក្តីតែម្ដងនឹងបាននិយាយថាលោកមេកងគឺមានបញ្ជាពីតាមឿងមកថា7ថ្ងៃទៀតគឺព្រះពញាច័ន្ទត្រូវវិលត្រឡប់ពីប្រទេសសៀមនិងមកខេត្តពោធិ៍សាត់ដើម្បីកេណ្ឌកម្លាំងទ័ពចំណែកធរៈផ្សេងទៀតគឺចាំមើលពេលវេលានិងតារាសាស្ត្រខ្ញុំក៏បានស្ដាប់ឡើងចំហមាត់ព្រោះពួកគេនិយាយពីព្រះពញាច័ន្ទទើបខ្ញុំសួរលោកភក្តីពីដែលការសន្ទនារបស់គាត់ត្រូវបានបញ្ចប់អនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំសួរបងបន្តិចបានទេថាតើព្រះពញាច័ន្ទជានរណាគាត់ក៏បានឆ្លើយទាំងសោយថាចម្លែកណាស់ទូទាំងព្រះនគរគឺនរណាក៏ដឹងដែរថាព្រះពញាច័ន្ទគឺជាអនុជពៅរបស់ព្រះចៅពញាដុំខត្តីវិជាតែហេតុអ្វីបានជាប្អូនមកដឹងអញ្ចឹងគាត់និយាយទៅមានកាយវិការដោយលើកដៃសំពះផុតពីក្បាលខ្ញុំស្រាប់តែបុកពោះភ្លាមហើយនិយាយតិចតិចម្នាក់ឯងថាតើនេះគឺជាសម័យលង្វែកក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រមែនទេតើខ្ញុំត្រូវធ្វើយ៉ាងណានៅពេលនេះតើនៅពេលបន្តខាងមុខទៀតខ្ញុំត្រូវជួបនៅរឿងចម្លែកអ្វីខ្លះទៀតលោកភក្តីហាក់ចាប់នឹងសម្ដីរបស់ខ្ញុំហើយលន់មាត់ថាអ្វីទៅជាសម័យលង្វែកខ្ញុំប្រញាប់ឆ្លើយវិញថាគ្មានអ្វីទេបងបន្ទាប់មកគាត់ក៏បានបញ្ចប់សន្ទនាដោយបាននិយាយមកកាន់ខ្ញុំថាអើបើគ្មានអីទេអញ្ចឹងឆាប់ដេកទៅព្រោះស្អែកយើងត្រូវទៅផ្ទះតាមឿងដើម្បីរៀបចំអាវុធនិងទ័ពស៊ីវិលមួយចំនួនធំបាទក្រុមកាងាវ៉ាក៏សូមបញ្ជាក់ផងដែរថាសម្រាប់វីដេអូទាំងនេះក្រុមកាងាវ៉ាក៏មាននៅក្នុងអេបថ្នោតផងដែរប្រសិនបើពុកម៉ែបងប្អូនប្រិមិត្តមិនទាន់មានអេបថ្នោតពុកម៉ែបងប្អូនអាចដោនឡូតនៅក្នុង Play Store ឬក៏ App Store នៅក្នុងទូរស័ព្ទដៃរបស់ពុកម៉ែបងប្អូនបានមានអេបថ្នោតចំណេញទាំងពេលវេលាចំណេញទាំងថវិកាបានទាំងចំណេះដឹងក្រោយពីបញ្ចប់កិច្ចសន្ទនាលោកភក្តីក៏ដូចជាអ្នកផ្សេងទៀតក៏បានចូលមន្ត្រីអស់នៅតាមកន្លែងរៀងរៀងខ្លួននាសម័យរត្រីកាលដ៏ត្រជាក់ត្រជុំនេះនៅឡើយតែខ្ញុំអង្គុយមុខភ្នក់ភ្លើងតែម្នាក់ឯងសេចក្ដីគិតមមៃមិនដឹងថាមូលហេតុអ្វីនាំខ្ញុំឲ្យឆ្លងកាត់មកពីវេលាអតីតកាលតទៅនេះតើឲ្យខ្ញុំរស់នៅប្រស្រ័យតាក់ទងគេដោយរបៀបណាទៀតសោតបើខ្ញុំយករឿងដែលខ្ញុំឆ្លងកាត់មកដល់អតីតកាលនេះគឺខ្ញុំប្រាប់គេគឺពិតណាស់គេនឹងថាខ្ញុំជាមនុស្សឆ្កួតចាក់ជាមិនខានណាស់ហើយពេលនេះគេងសិនទៅចាំគិតបន្តនៅថ្ងៃស្អែកខ្ញុំបានឈរទៅគេងជាមួយនឹងបងប្រុសផ្សេងទៀតដែលទម្រាបគ្នាជាជួរនៅលើក្រែផ្សេងក្នុងរូងដែលមានជញ្ជាំងនិងដំបូលប្រក់អំពីស្លឹកត្នោតបាទក្រុមកាងីវ៉ាងក៏សូមបញ្ជាក់ទៅកាន់បងប្អូនប្រិមិត្តដែលតែងតែយកវីដេអូរបស់ក្រុមកាងីវ៉ាងទៅអាប់ឡូតនៅក្នុងเพจប្រសិនបើចង់បានវីដេអូរបស់ក្រុមកាងីវ៉ាងទៅអាប់ឡូតនៅក្នុងเพจបន្តទៀតប្រិមិត្តអាចទំនាក់ទំនងមកកាន់លេខទូរស័ព្ទដែលក្រុមកាងីវ៉ាងបានដាក់នៅលើវីដេអូនេះហើយកំពុងតែលងលក់នៅក្នុងដំណេកយ៉ាងស្រួលគប់ជួនខ្ញុំបានលើសំដែងដូចជាមានណាបានដើរមកក្បែរជញ្ជាំងនិងមានសំឡេងសម្រាប់ជើងមួយមួយខ្ញុំគិតថាប្រហែលជាឆ្មាឬសត្វអ្វីផ្សេងទៀតដែលកាត់ទីនេះផងក៏ថាបានមួយសន្ទុះខ្ញុំភ្ញាក់ព្រឺត
ោះទ្វារបានរបើកដោយខ្លួនឯងនឹងមានស្រមោលមនុស្សរត់កាត់យ៉ាងលឿនខ្ញុំបានដាស់បងប្រុសដែលកំពុងតែគេងលងលក់ក្បែរខ្ញុំម្នាក់ឲ្យគាត់ជួយមើលតែមិនមាននរណាម្នាក់បានភ្ញាក់នោះឡើយខ្ញុំបានសម្រេចចិត្តថាខ្ញុំនឹងចេញទៅមើលដោយខ្លួនឯងពេលដើរដល់មាត់ទ្វារខ្ញុំក៏បានឃើញមនុស្សស្រីម្នាក់ពាក់អាវពណ៌ខ្មៅសំពត់បត់បែបបុរាណរត់សំដៅចូលទៅក្នុងព្រៃដែលមានចម្ងាយឆ្ងាយប្រហែល20ម៉ែត្របើដើរពីខ្ទមទៅខ្ញុំបានឈរមើលស្រីម្នាក់នោះរត់ចូលក្នុងព្រៃដោយមិនដាក់ភ្នែកនោះឡើយដោយក្តីបារម្ភថានាងអាចនឹងកើតមានរឿងហេតុអ្វីមិនល្អគូផ្សំនឹងអត្តចរិតចេះជួយយកអាសាស្រីស្រីរបស់ខ្ញុំផងនោះដែលមានតាំងពីកំណើតខ្ញុំក៏បានរត់តាមពីក្រោយដោយរត់ផងនិងស្រែកហៅនាងផងតែពិតជាចម្លែកខ្លាំងណាស់គឺនាងគិតតែពីរត់ដោយមិនខ្វល់ពីខ្ញុំដែលកំពុងតែរត់តាមនិងស្រែកហៅសោះរត់ចូលមកដល់មាត់ព្រៃបន្តិចនាងក៏ឈប់បន្តទៅមុខនិងក៏ឈរស្ងៀមត្រឹងនៅនឹងកន្លែងខ្ញុំក៏បានឈរនៅពីក្រោយនាងហើយនិយាយទាំងត្រហេបត្រហបថាតើហេតុអ្វីបានជានាងរត់ចូលក្នុងព្រៃបែបនេះតែម្នាក់ឯងអញ្ចឹងនាងមិនខ្លាចសះសាហាវឬកើតហេតុភេកមិនល្អទេអីនាងមិនតបស្ដីនឹងខ្ញុំនោះឡើយបានលោកលោកស្រីដែលនាងកញ្ញាប្រិមត្តបងប្អូនជាទីមេត្រីឥឡូវនេះខ្ញុំបាទនឹងធ្វើការណែនាំជូនអំពីរបៀបនៃការចូលទៅកាន់ link description របស់ក្រុមការងារវាយជាជំហានដំបូងលោកលោកស្រីនាងកញ្ញាគ្រាន់តែចូលទៅកាន់ YouTube បន្ទាប់ពីចុច YouTube ហើយលោកអ្នកចូលទៅកន្លែង search ហើយលោកអ្នកវាយអក្សរដែលសរសេរឈ្មោះថាសំណាងសុកដែលមានអក្សរ S O M N A N G clear S O K ហើយលោកអ្នក search នៅកន្លែងសញ្ញា search មួយនេះបន្ទាប់មកវានឹងលោតចូលទៅក្នុង channel បន្ទាប់មកទៀតលោកស្រីអ្នកកញ្ញាចុចនៅក្នុង channel មួយនេះនឹងចូលហើយចុចសញ្ញាព្រួយដែលខ្ញុំបានបង្ហាញជូននេះនោះនឹងលោតចូលទៅក្នុង link នេះគឺជា link ហើយលោកអ្នកចុចកន្លែងនេះទៅគឺមាន link ជាច្រើនផ្សេងទៀតដែលដាក់ចំណងជើងភាសាខ្មែរដូចជាបាល់ព័ត៌មានជាតិចុចកន្លែងនឹងមកបើគឺឃើញនៅព្រឹត្តិការណ៍ព័ត៌មានជាតិហើយលោកអ្នកចូលចុចជាវហើយនឹងចុចសញ្ញារូបកណ្ដឹងលោកស្រីនិងកញ្ញានឹងទទួលបាននៅវីដេអូទាំងអស់នោះហើយសូមបញ្ជាក់ផងដែរថាមិនមែនមានវីដេអូប៉ុណ្ណឹងនោះទេគឺមានច្រើនជាងនឹងតទៅទៀតលោកស្រីនិងកញ្ញាបាទអាចចុចសារជាថ្មីហើយជ្រើសរើសនៅចំណងជើងជាភាសាខ្មែរហើយខាងមុខជាភាសាអង់គ្លេសនោះគឺជា link លោកអ្នកចុចចូលទៅនិង alert ចូលទៅក្នុងទូរស័ព្ទដៃរបស់លោកអ្នកចូលទៅកាន់ channel ថ្មីមួយទៀតហើយអរគុណមែនទែនចំពោះការគាំទ្រសូមអរគុណសូមជម្រាបលា